السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي محمد المصطفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، إخواني في الله، بعد دقائق قليلة سنبدأ الدرس إن شاء الله تعالى بإذن الله تعالى. Wananyasi watukufu, harimwa wana dakika waili pvanu ngaridjo undjia oharimwa ye darasa yahatru, ikao usiku wa leo ngaso harimwa ye épisode Zuhd numéro 6, épisode Zuhd numéro 6. Ngamdjo risamihi hauka djana na leo riho mwandi. Ngaridjo undjia tsi hale pvanu harimwa dakika ndzima pvanu rindjie oharimwa ye darasa watukufu. Ika msanganyi tayari ngaridjo so harimwa ye épisode Zuhd numéro 6. Leo inu ngaridjo kawona le djahazi la Mtrume Nuhu, ne namna o ulemengu udjo kauzalwa, ne namna e wazungu wazalwa, ni ndopvi o warabu wazalwa, ni ndopvi o wahindi wazalwa, ni ndopvi yesi Waafrika rizalwa, ni ndopvi ele djahazi la Mtrume Nuhu lienshi namnadje, eza djiri ndazipvi, ngasi harimwa le djahazi la Mtrume Nuhu, o mahala razia, nyontsi pia ngambwadjuwao, ngaridjo wandisa, karina ulatsa wakati mwindji, ikaya msamwamba uka ufundi hazia, hata wabange, hata waze grupu, tsoyi hapvaha hadja lola, hamba wo kadja kandza lola, tsoyi hapvaha lola, tsoyi wende mdru mshe ahi bo fundi, wo mdzadze akaudja shukuru, ayi, yapvo ngwandzo udécourager wandru wao. Mashababi warantsi le bange ilo. Wambi uka pvanu wo yamwambiyani, zindrabo yamwambiyaoni, zindrabo, yani, awe mana pvo ngwandzo beka zindrabo, yani, waredjei le bange. Uka izo ndrabo, yani, waredjei le bange. Waredjei le bange. Yapvo mrasa wafanyilia, yapvo yambwa traumatisé. Yo traumatisé. Yapvo usa wa, yapvo mdru ngwa traumatisé zitswa. Ngwa traumatisé uka, pvanu zila rambilwa zila ndrabo. Uka pvanu le bange lintsi djema. Yapvo mdru ngwambiyo kana mredjei le bange. Apvo mdru ngwambiyo kashe na mredjei mvinyo. Apvo mdru ngwambiyo kashe hari mtsi swali. Apvo mdru ngwambiyo kashe pvanu mtsi do ishila darasa. Yo danger. Yapvo mdru katsundeya mimi. Apvo mdru katsunimenya mimi. Yapvo mdru ngumenywe dini. Apvo mdru katsunimenya mimi. Non. Mimi mdru naniyenge s'en fout. Mdru naniyenge s'en fout. Sha utsi traumatiser Uislamu, mdru atsi traumatiser o wanadamu wasawelewa. Hayizo motro wakadja kiri, amba non, non. Motro wahima, amba non. Efundi wahaneleza hata ndjaka uswali ngamswali. Efundi wahaneleza hata ndjaka udula ula mdzadze wangu, motro uwo. Tsi rwaze formation pia, tsikelezi. Hatowa ze ndrini zahe, haelezo wakati le fidjo landja, amba non, non. Efundi uwo, tsi, amba kadjaka udola ulia mdzadze wahe. Hamana na mdzadze wahe, kadjaka na haja na mdzadze wahe, kadjaka uba mdzadze wahe mba hindru. Hakadungu mwanamshe mzungu, wo motro jeune, Mkomori yazalwa Farantsa. Hakadungu mzungu, hadungu mzungu, hakana mzungu, mwanamshe mzungu iho, kadjaka na haja na mdzadze wahe, kadjaka udola ulia. Hamba ze darasa zinu hazishiya, hazidungu, harimwa internet, haishiya, yo ndi yamshandje she hitswa. Yaredjei yandiso ula ula mdzadze wahe, ye Saida mdzadze wahe. Halafu hamba non, yapvo ngwandzo umenye, yapvo ngwandzo unambiye uka pvapvo ni Saida mdzadze wangu apvo tsipoteya. Yapvo izo ndrabo, apvo ni Saida mdzadze wangu natubia naredjei mdzadze wangu apvo tsifanye naye. La, izo apvo iyo danger. Pvanu, wani pvande bila de wale mana ukana roho mbi, yo ndziro, ushiye ngo shindji, sho patsa mraibu, uka, ngadjo patsa mraibu atoha Mungu. Sho patsa mraibu atoha Mungu, uka hata eza Mungu ziremwa, iyo dangereux, iyo très, très dangereux. Narindjiye oharimwa ye darasa watukufu harimwa ye épisode Zuhd numéro 6. Wakati ye kaumu Nuh, ndo wandru wa Mtrume Nuhu, sheleze minute, batsi bakisha dakika ntsashi, ntsashi, il reste 20 minutes watukufu. Il reste 20 minutes. Ngapvo tsola amba ukana maudu ngudjo kahenda likoli. Félicitations. Mashallahu, mwadjele wende likoli ya pvo tasika. Baada yapvo narendelee harimwa wana dakika watsashi, rendjia harimwa épisode Zuhd. Wakati Mtrume Nuhu alayhi salam, yasa yaona. Yasa yaona ukana owandru wahahe kwatsu amini, owandru wahahe kwatsu ndjia harimwa ila dini, owandru wahahe waharaya, hasa hambiya Mnyezi Mungu ka wanu kwana uamini, wanu kwana uparo. Mnyezi Mungu hambiya Mtrume Nuhu kana, وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن. Mnyezi Mungu hapvesha Mtrume Nuhu hambiya ukana kapvatsi udjo amini tsena, badi wola ya amini. وأوحي إلى نوح, Mtrume Nuhu hambilwa ka basi, lekeza le djahazi. Mtrume Nuhu hasa lekeza le djahazi, wala maadui na wala makafiri wadja watowa emabwiri yahawo. Rimwelezano harimwa épisode yapvira, esheleye ritsudjoletsa basi dakika ngizo ntsashi. Baanda yapvo harendedje, Haridedje hasa wala makafiri wadja watowe mabwiri wanyi oharimwa le djahazi, walidjaza mabwiri, mabwiri ya siyo, walidjaza mabwiri. Mnyezi Mungu akawanika ye punition baada wadjaza le djahazi lila e mabwiri yala. Mnyezi Mungu hadja towa médicament ya mabwiri, hawanika dalao la mabwiri, au kanyo nde médicament wanikiwayo, médicament ya mabwiri, ye mabwiri yahawo yala yarendeha dalao, wadja wayatowa wawo, wayahoso wawo. Hayina mndru akaubaliya mbiyo ye hidja, ye plonge oharimwa yala mabwiri, mndru ngutowa ze nguo piya hadji plonge, ha yele yala mabwiri yadjo pvona, owadzadze ne makoko watsu ushinda, wakauruma wana hawo webale makopwa, webala ze siyo, pveza wende warenge le dalao lahe mabwiri, mndru ngurumwa, pveza wende warenge le dalao lahe mabwiri, halafu mndru ngubaliyo le kopwa ngodjo mdzadze ngwambiyo, nibale le kopwa la mabwiri yapvo, pveza, pveza. Pvahe wola hapveza enda arenge le kopwa apvo, nibale siyo ya mabwiri yapvo djeri yele, wola apvo alole siyo, wende warenge le dalao lila lahe mabwiri wayele, ngapvo warate, wadja wahundre mabwiri pvo yahisa, pvo wakauyahosa, warate, wakaudja wahose le djahazi. Subhanallah al-azim. Mnyezi Mungu mtukufu, Mnyezi Mungu utsina zimshindao, wakahudja tsena, wadje wahose, owaretare, owaretare watsuka pvala wadja warenge makopwa, no wadja wakauyele mabwiri, wakaubaliya madji, wadje wadohosa le djahazi. Ili wahose, wadjo urenga mbapvi, ye mbapvi ya reste. Sudjuwa kabila hadisi. Wadje wasekuwa mabwiri, yaani mabwiri, nde ilambwao kaka. Yaani mabwiri kaka, yaani kindi niswamba madzi. Yaani ile madzi mshele kapvatsi za, inu ambwa épisode zod, kapvatsi udo kashima. Épisode zod, na fikiri matso yeketsi na kashima mabwiri, yaani mrenda kaka, yaani nguka kwa towe mabwiri, yamba mabwiri. Banga pvya uza swalo ke mabwiri shwe ndi mabwiri, de kauda ukaka utowe mabwiri, yaani. Hayizo wakaurenga ye mabwiri yala, wedjihosa, wedjirendadje, yaani nde wala kwamba ka watsu wapvaha, watsotsu, watsu wawo wapvaha, wadjifanyiliya wawo, warenge, wadjipvaha, alhamdulillah, wahoso le djahazi ndrondrondro, le djahazi lirendeha ntwinefu ndrondrondro, lirendeha ntwinefu, landiso djisa, le djahazi lidjisa, Mnyezi Mungu subhanahu wa taala kun fayakun utsina zimshindao. Eza djiri yapvo ndazipvi tsena, wala wandru wandiso tsesheya Mtrume Nuhu ka, pvanu Mtrume Nuhu harantsi zila mawaidha wadotowa, apvasa inu harendeha menuisier ngudolekeza madjahazi. Weka tsimwe wandiso mtsesheya, uka pvanu kutsimwe mashahitswa, pvanu pvahila darasa kutswitsa, pvanu pvangu urendeha menuisier, pvangu dolekeza madjahazi, ye pvanu yenge djokenda ndahuna pvo kapvatsi madji, ye ngodjo kofanya kapvatsi madji, kapvatsi madji, yewe kapvatsi bahari, yewe djahazi lo ho msiru, uni ngedjo kendadje, ye djahazi yo ngedjo kendadje, ketsudjuwa hwenda. Baanda yapvo, Mnyezi Mungu subhanahu wa taala ngurelezo apvasa na ripveze ridjipange, basi dakika zibaki ntsashi, il reste un peu de minutes, dakika zibaki ntsashi na ripveze ridjipange, harimwa épisode numéro 6. Baanda yapvo, Mnyezi Mungu subhanahu wa taala ngurambiyo ukana, حتى إذا فار التنور، حتى إذا فار التنور، قلنا احمل فيها من كل زوجين اثنين، حتى إذا فار التنور، قلنا احمل فيها من كل زوجين اثنين، من كل زوجين اثنين. Mnyezi Mungu hamba hata wakati ye tanuru, yaani, hontsini mwe le djahazi pvwapasuha, wandiso roha madji. Karibu ne le djahazi ye tanuru, wanazioni wakhtalifiana, ngapvo wamba ka iyo foro, ngapvo wamba kana ndo pvo ntsini, ngapvo wamba ka nde arudhi, Allahu aalam, ngonde udjuo, ba iyo ngiyo na masuala mendji harimwa wanazioni. Ndo tsoka hontsini mwe le djahazi pvwapasuha, wandiso roha madji. Subhanallah. Da pvala pvapvo direct, pvala pvwalio le djahazi, pvwatsoandiso pasuha, pa, ipasuha. حتى إذا فار التنور, yaani, hata wakati wapasuha, ye madji yapasuha, ye madji pvontsi yandiso roha, le djahazi landiso elela. Ya Allah, le djahazi landiso elela. Le djahazi landisa uyelela. Le djahazi lisa lelela he kudura ya Mnyezi Mungu subhanahu wa taala. Ye madji yatsoroha pvala pvwalio le djahazi ipasuha, ye madji yandiso elela, le djahazi lelela. قلنا احمل فيها من كل زوجين اثنين. Mnyezi Mungu hamba, rambiya Mtrume Nuhu ka pvahizo wandru. Pvahizo wandru waamini Mnyezi Mungu, ngwao 80 na wapashiye, upvahize haina mba hindru, upvahize mbili mbili. Ye zinyama piya nazipvahiziwa. Subhanallah. Ye zinyama nazipvahiziwa. Mbuzi, mbe, ngamia. Ye zinyama piya nazipvahiziwa. We mbili mbili, mwanamme na mwanamshe. Bizu dume, mbuzi nshe, kudume, nkuhu nshe, mbedwe, tsi, ngazipvahizo piya. Haina inyama shipvahiziwa. Pvahize zinyama. Tsi basi, upvahize na shahula shidjo utosha wanadamu, wandru wao ne zinyama izo zile muda wa mwaha wa kamili. Ololo. Yo tsi habari nyangu yo. Shahula shidjo utosha mbe, ngala mbe ula. Ngala inyama hula, mbuzi hula. Ngandzao Mtrume Nuhu yapvahize shahula harimwa le djahazi. Ishahula isho shidjo utosha wanadamu walo yapvo 80. wale mwaha wa kamili ena. Ngandzo yapvahize shahula, ezinyama zilo yapvo piya, ze simba, ze mbuzi, hauka pvo simba kana kaula mbuzi. Hauka izo ngazigidewao ni Mnyezi Mungu. Simba ngudjo ona mbuzi kana ula mbuzi yapvo wakati wu. Izo ngazigidewao. Izo zipvahiziwa ngazendo mahala. Zende zazaye. Kazina udjuwa zile mbayidu yapvo. Kapvatsi hari wola simba, hari wola tsidjimdo. No, no, no. Kapvatsi udjo djuwa le mdru. Kapvo, apvo nani profiteni le mna nkuhu wola. No, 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 no. Izo zinyama zipvahiziwa. Mnyezi Mungu hamba zipvahize. Ne shahula owandru wadjo kahula ne zinyama izo piya zipvahiziwa. Baanda yapvo wa mtrume Nuhu andiso pvahizo wandru. Wala waamini Mungu wandiso pvahize zinyama zindiso pvahiza. Izo kadjaka udorenda dje, izo kaudjidja. Izo katsonda zaralwa, yo Mnyezi Mungu atsozigido ka haina inyama, bismillah, na mwende mwapashe le djahazi. Ya Allah, haina inyama, na shipashe le djahazi, batsi hale yapvo, e ardhi ngedjoka utsambaziwa. Shipvandre sha ntsi ngashidjoka utsambaziwa, wanu waharaya wakufuru ngwadjoka utsambaziwa, ardhi ngedjoka ubihanyiwa. E ardhi ngedjoka ubihanyiwa, ndo nono, ngendo yabihanyiwa. Hayizo ezinyama zandiso, ngotsone ezinyama zidja mbe hadja, psh, mtrume Nuhu hamba namdjiye haya. Ze mbuzi zidungana, psh, namdjiye. Ze mbe zidja, psh, namdjiye. Ze simba zidja, namdjiye. Ye mbendru ya mwando ya pashiya harimwa le djahazi la mtrume Nuhu, yo hambwa alwiz. Nde mba hindru ya mwando ya pashiya le djahazi, yo hambwa alwiz. Alwiz. Ye alwiz wo indopvi? Alwizi, woyi, alwizi inu nda ilambwao kulukulu. Yaani nda ila nkuhu pvoko yona ntsingo nde. C'est la première chose. Nde mbendru ya handani ya pashiya oharimwa le djahazi la mtrume Nuhu. Sha ntsudjuwa shifarantsa mdru amba dje. Yaani samba kulukulu. Yaani kulukulu. Le nkuhu, le coq qui a le ntsingo long comme ça. Le coq qui a le ntsingo long, long. Le coq qui a le ntsingo long. Nda ila nkuhu yendza ye ntsingo nde ila, yambwa kulukulu. Basi ila nde mbendru ya mwando ya trende ya pashiya ye djahazi ya mtrume Nuhu. Baanda yapvo ezinyama zindiso henda, zandiso henda, we pashiya, we pashiya, we pashiya, we pashiya, we pashiya. Baanda yapvo, eka ndo andza rangaliye, wo mna haramu wa nyoha hadja. Mna haramu wa cobra. Mna haramu wa cobra. Ulamba riambwa pintade, ulamba ri pintade. Ulamba bata. Nani tsi bata, non, c'est pas bata, c'est kulukulu, c'est pas bata, c'est kulukulu. Ça veut dire c'est, yo tsi bata, sha yo na nkuweni, yo hama nkuhu. Yo hama nkuhu, c'est comme coq, mais ntsingo yahe nde swafi. Yo ka ntsingo yahe nde swafi. Hayizo, mna haramu wa nyoha hadja. Woyi nyoha, mna haramu wa nyoha, hadungana nde na scorpion. Wadja ngwandzao wapashiye ye djahazi. Mtrume Nuhu alayhi salam haziziya. Mtrume Nuhu hambiya nyoha uka nyoha kutsupasha pvanu. Ndawe na scorpion, nyoha, cobra, e scorpion, non. Hauka nyi wandru wa budja, nyi maadui. Nyoha wende wakauta shetwani ho mbuwani yende yapoteze mbaba hatru Adamu yatolwa iho. Deux, nyoha wetsi mndru wa hindru. Wetsodo uma wandru ngawe na sumu na poison ndziro, we uma wandru otrandu mabwade, ugoredjeyi kutsupasha pvanu. Pvahe nyoha, ndaye na scorpion, wambiya mtrume Nuhu kana, ya Nuhu, sisi riumbwa ni Mungu. Ngarandzao uriruhusu rindjiye, rirenge mkataba, urisamihi. Urisamihi, rirenge mkataba. Haina mndru udjo huvumbuwa. Haina mndru udjo huvumbuwa bo mtrume Nuhu, karina humtabisha. Wafanya mkataba uwo, wone mtrume Nuhu. Yo nde mana pvokao, haina mndru yawona nyoha, au scorpion, au ulo muhara, yatsikomelwa ni nyoha, au scorpion, mndru usome aya iliyo harimwa suratu wa Swafati, suratu Swafati, mndru hamba, "سلام على نوح في العالمين." Ushe aya iyo, ngiyo harimwa suratu wa Swafati. "سلام على نوح في العالمين." Basi eka usome aya iyo, huvumbuwa mtrume Nuhu, basi ye nyoha ngedjo utawa, ye scorpion ngedjo utawa. Iyo mengoni mwa ze ndrongoo ikao, eka mndru hafanyiliwa masahiri ne maadui, eka mndru ngudoona tabiri ya nyoha tabirini, eka ngodoona ze nyoha tabirini, ngodoona nyoha tabirini, basi mengoni mwa ze duwa eka mndru ngusomewa, ukapvala ufanyilwa masahiri ne maadui, basi ini sa udjo kofanyilwa duwa utowe masahiri yale, au utolwa ze husuda zila zahe maadui, wo udungo ona nyoha tabirini, mengoni mwa ze sura mndru yako uzisoma, au yako usomewa, suratu Swafati. Mengoni mwa izo, wa Swafati Swafa. Yo mengoni mwa ze sura mndru yako uzisoma, wa Swafati Swafa. Hayizo, mtrume Nuhu hazibuliya nyoha, habuliya na scorpion, amba nampashiye, rangu msa mrengo mkataba, haina mndru udjo uvumbuwa, apvo kamna humtabisha, hapashiya. Ye zinyama zipashiya. Halafu, Ezinyama pvo zapashia, ezadunga pvo ndazi. Subhanallah. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hambiye mwana, Mnyezi Mungu harambia, harambia harimwa Qur'an. Mnyezi Mungu Subhanahu harambia, ola mtrume Nuhu, pvo yaona wandru wapashia, yezinyama zapashia. Mnyezi Mungu hambia, ngurambia harimwa Qur'an, وقال نوح يا رب إن ابني من أهلي. Yaani, mtrume Nuhu hapare mwana hahe randzi. ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني. Wola mtrume Nuhu hapare mwana hahe bavuni, hamwambia uka يا بني, e mwana hangu, ndola ukafiri, owararu waamini wapasha le djahazi, ndawe no eka 80 waamini. Yapvo woyi wambwa Sam hapashia. Pvanu nganyamba na kumtsi pvanu, samdungu wao kapvatsu djamba bofu, pveza, apvatsi, ngasi harimwa thème, mratsu djurudi hana mbo ka bofu yapvo dje, si ngasi harimwa thème, ngasi harimwa sujet, basi ngarendao. Mratsu bofu ndi ntsu répéter, rende harimwa sujet ngarendao. Samu hapashia. Hamu hapashia, Yafuth hapashia. Yatsupasha ndoyi mdzima mwana wa mtrume Nuhu kafiri, wambwa Yam, yahambwa Yam, hakana surnom tsena yambwa Kanaan, aharopashia. Mtrume Nuhu hamwambia uka, يا بني, e mwana hangu, اركب معنا, ndzo upashie pvwadzima nasi, ndzo upashie, baya le baya la Mungu ngalidjoka hudja, edjahazi inu ngedjoka uroha, pvanu ngono edjahazi rapasha yule madji yanu yasayelela, harimwa edjahazi isayelela, omdji kamili ngaudjo heneya madji, omdji kamili ngaudjo heneya madji, yapvo eka yeneya ngadjo uheya yazamise ze nyumba, yapvo ngapvodjoka uka massacre, ndzo upashe bo mwana, ritawe. Pvahe wola mwana wa mtrume Nuhu kafiri, hambia mtrume Nuhu kana, قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. Ola mwana hamba ntsuhudja. Eka madji yawo yadja, mi tsoba le farasi ye cheval yahangu nrambiwa hata nihe harimwa mlima. Ngamdjo enda nahe harimwa mlima mhuu iho, ye madji kana ushinda ya dépasser wo mlima. Ngadjo hangamiza wandru, sha mi ngamdjo hapvo mlima dju hata madji yahise, yahume, nge ndzube. سبحان الله العظيم وأتوب إليه. قال سآوي إلى جبل. Hamba ngamdjo heya harimwa wo mlima nibwandaye pvo dju pvala. Mtrume Nuhu hamba, قال لا عاصم اليوم من أمر الله. Usiku wa leo kapvatsi udjoka uvuka ne le baya la Mungu kutawa. Ba kutsi mwema shaitswa. Warantsi naka ngodjoka ndo harimwa mlima, unu mlima ndagu. لا عاصم اليوم من أمر الله. Kapvatsi udjo uvuka leo ne le baya la Mungu badi mwana mwitsi hindru. Ye mdzadze waho ngutsohokeza ye ndziya ndjema uvuke, pvaho kutsutsaha. Mbaba waho ngutsoandza uvukishe kutsutsaha, badi mwana mwitsi hindru. Badi mwana mutsuishila mndru, c'est très dangereux. Badi mwana mwindziro, mdzadze yatsohweleza uka trawe groupe mbi la bo mwana. Trawe wandru wala ba wala tsi wema. Trawe ze groupe mbi zila. Kutsuelewa. Ngutsoamba abo mdza wala ngwadjo kutrawa. Ba mdzadze ngudjuwa. Mdzadze nguone hatwari. Mdzadze ngena akili. Mndru mndru hazi yekashindwa, ye ushindwa mbio she kashindwa akili. Mdzadze waho ngudjuwe hatwari bo mwana. Mdzadze waho ngudjuwe ze danger bo mwana. Mbaba waho hasa nguono. Mbaba waho nguambio ka bo mwana, utsido ka pvondza hata sararu za masihu bezo kazirendo. Nguhambio, pvaho nguambwa no, hodo wandzani wangu, yapvo, rika ubalade, yapvo, rika ublade, eri blade. Kutrawa. Ba mdzadze waho emana amba utsido ka mahala. Hata uri udépenser 20 euros wedja djo dahoni ngudjuwa. Pvo waroha likoli udjo dahoni. Utsabuhe pvondze pvo watsabuha upveze udjo dahoni. Sha tsuka mdzadze waho ngo dahoni hata 23 heures katsuhuona. Ha? Mdzadze waho ngo dahoni hata 22 heures katsudjuwa ngwa dahoni. Eh? Yadjambilwa uka hurenge mwana wandru. Hau mwana wandru adjenda ambiwa uka humrenge. Hau adjambilwa uka uviole mwana wandru. Hau mwana wandru adjenda ukaze ndrabo. Hau udjenda wafanya itrendwa. Ha? Subhanallah, badi mwana, ani, Mtrume Nuhu hakana imani. Mtrume Nuhu, ani, Mtrume Nuhu hakandza oneso uka e mwana mndru nake mwi hata sha toujours. Mndru ka décourager, mtsu ko djumwa mwokowa. E mwana nake mwi hata sha mndru toujours. E ngudjo fanya, kode mwana. E ngudjo fanya, ngutsandza mvukishe toujours. Hadjuwa ke mwana nge mwi, nge, sha ngwandzo mvukishe. Ha, Mngu navukishe wana. Mngu awo ngo wana hatru. O wana wado ishilio wazaya, o wana wadunge ndjema, watrawe, watrawe. Mtrume Nuhu hamba, لا عاصم اليوم من أمر الله. Kapvatsi udjo vuka ne le baya la Mungu leo, kapvatsi udjo vuka ne le baya la Mungu usiku wa leo, kapvatsi. Subhanallah al-azim. Haya, Mtrume Nuhu, haono ola mwana hakadja pashia. Eza djenda, Mtrume Nuhu harida ombo Mungu, badi Mtrume Nuhu. Mtrume Nuhu harida ombo Mungu tsena. Hamba, رب، ونادى نوح ربه. قال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق. Mtrume Nuhu hombo Mungu hamba, ya Rabbi, e mwana hangu, ola mwana hangu, ila nde damu yahangu. Ila nde damu yahangu, bo Mwenyezi Mungu. E mwana hangu ngudjo kahangamia. E mwana hangu ngudjo kahufa ine makafiri. Na ila nde damu yahangu. Na Mwenyezi Mungu hurenge miadi uka ngodjo nihifadhwi mi mtrume. Ngodjo hifadhwi ne famiyi yahangu. Mwenyezi Mungu ngodjo hifadhwi ne damu yahangu. E mwana tsola ngondo yangamia ngudjo kauzama. Ngudjo kahangamia. Mwenyezi Mungu hambia Mtrume Nuhu ka, إنه ليس من أهلك. Wo tsi famiyi yaho. Iyo tsi damu yaho. Be sho waho mzaya bo Nuhu, uwo tsi mwanaho, mtowo harimwa ye liste. إنه عمل غير صالح. Uwo izo yafanyao tsi ndjema, hamba katswandza Mungu, katswandza dunge za Mungu, allez, dégage. Natolwe harimwa ye liste, mdiwaze. Mtrume Nuhu hapveza, astaghfirullah. Mtrume Nuhu haono kabla besa hafanya nayi, Mtrume Nuhu haono kabla harongowa nayi, hapveza hakautsaha samaha ha Mnyezi Mungu, Mtrume Nuhu hakamba, Mnyezi Mungu nisamihi, إني أعوذ بك أن أقول لك ما ليس لي به علم, ngambo Mnyezi Mungu nitsambe ndrongo zasa tsena, ntsina wo Mnyezi Mungu na hakatsa marongo bo Mnyezi Mungu, ekatsi uheza usiwe, ekatsa ba nayi bo Mungu nisamihi, ntsina uzamba tsena, basi, apvo basi. Mnyezi Mungu hamwambia ukana mtowe harimwa ye liste. Eka mwana katswandza za Mungu na mtrume, basi mtowe harimwa ye liste. Rrrra, tso mtowo harimwa ye mémoire. Ha? Mtowo harimwa ye mémoire. Bofu, yo tsi nyangu. Ay, c'est fini. Ko Mnyezi Mungu hamba Mtrume Nuhu, hamba إنه ليس من أهلك. We mwana uwo katsi harimwa wanaho. Basi, tsumdiwazo mtowo harimwa ye mémoire. Randza diwaze za Mungu. Katswandza ishe Mungu. Katswandza udunge za Mungu. Katswandza udunge za Mungu na mtrume. Sha hamba hangamia. Hadungu shetwani. Basi, apvo basi, apvo mdiwaze utsimwambie uka we nde damu yaho tsena. Apvo katsi harimwa ye damu yaho. Yapvo haparoka harimwa ye damu. Sha pvaha, إنه ليس من أهلك. Uwo katsi harimwa ye famille. Mdiwaze, umbangu wo ho itswani. Eka humono, tsona hama bwe. Tsona hama bwe, umone hama sardine ya wola, tsomona hama mba sardine ya latsiwa, umlatse, basi, yende zahe hwenda harimane na mawe, iho harimane na nyipando iho umlawe. Subhanallah al-azim. Mtrume Nuhu hamdiwaza, wakati ula pvo yambilwa hamba basi, tsina humvubwa tsena, Mtrume Nuhu hamdiwaza, hamtowa ho itswani hamba aya, nende zahe, sa tsimdiwaza, nende, let's go, na rendzatru. Baanda apvo, owe zinyama zipashia, owe amini wapashia, embe ndru ya mwiso yaka upashia oharimwa ye djahazi. Mpundra. Nda inu yambwao mpundra. Tsi farasi, c'est pas cheval, c'est le petit de cheval. Comment on va dire le mpundra? Tsi dji mndru amba âne. Nda ilambwa âne. Hari âne. Eshe inyama sha mwiso shaka upashia le djahazi ndo yi mndru wambwa ndopvi, ndo yi mndru wambwa mpundra. Yaani âne, mpundra. Halafu mna haramu wa mpundra, pvo yaka udja pashie. Yende ndo pvahanu mna haramu wa Ibilisa, shetwani yako profiter yandjiye le djahazi la Mtrume Nuhu. Lele djahazi la Mtrume Nuhu. Shetwani Ibilisa, eka kadja pasha ngudjo zama, pvo keduna ngerekiyo. Haina utsidjo pashia le djahazi nguzamo. Haina utsudjo pasha le djahazi ngufo. Haina utsudjo pasha le djahazi nguriki. Shetwani lazima avuke. Shetwani lazima yandjiye harimwa le djahazi. E ngudjo kaundjiyaje? Nawe eka Mtrume Nuhu hamono ngudjo mziya. Ngudjo amba mna haramu wa Ibilisa kudja pasha pvanu. Ngudjo fa pvo sha kudja ndja pvanu. Ngodjo ufanye bo Ibilisa, udje wangamize wapasha pvanu tsena. Ngodjo urudi ufitinisha pvanu tsena kudja pashia. Hayizo mna haramu wa shetwani. Mna haramu wa shetwani. Haka udja yapashiye mpundra pvo dju, hadja hapvo dju mwa mpundra pashia. Yo nde maana Mtrume, swallallahu alayhi wasallam, yamba ukana, ho dju mwa mpundra ngapvo shetwani. Hayina mndru andzo yapashiye mpundra, mndru ure bismillah. Hayina mndru upashiyo mpundra, ngandzo ure audhu, ure bismillah, ile shetwani ila yendzayo. Hauka ho dju mwa mpundra, pvotsoka shetwani. Yo nde maana Mtrume yarambiya ukana, eka hwishiya mpundra ilili, pvala iwono shetwani. Mpundra, yo uwona mazetwani haku mpundra. Eka hwishiya mpundra ilili, uwo, mpundra, pvala iwono shetwani. Yo nde maana mlo ukana, إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. Harimwa ze swauti Mnyezi Mungu yaziumba, yakuziyenga, embe ndru Mungu yayiumba, yakorudi hayenge nde swauti ya mpundra. Hauka swauti ya mpundra kalili pvala uno mazetwani. Hayizo ho dju mwa mpundra ngapvo shetwani. Bahi shetwani, haka undjiya harimwa e djahazi, haprofite, hapashiya ye mpundra, handjiya harimwa e djahazi. Halafu Mtrume Nuhu kadjaona Ibilisa. Halafu mna haramu wa shetwani. Pvo yaka undjiya pashe mpundra, hondjiya, habaliya mapvuhu. Haramu wa pvuhu, la souris. Harimwa le djahazi la Mtrume Nuhu kalidjakana mapvuhu, pas de la souris. Ye zinyama zipashiya sha kapvadjaka pvuhu. Kapvadjaka pvuhu. Sha pvuhu eyambaliya undjiyo harimwa ye djahazi mna haramu wa shetwani. Habaliya mapvuhu, la souris. Habaliya missile, missile balistique. Habaliya missile très, très danger, shetwani Ibilisa. Ye missile yebaliya pvuhu. Mna haramu wa shetwani habwanda ze mapvuhu yala harimwa ye siri yahahe. Habwandaze mabuhu yala, harimwa ye ndruzi yahahe, wola shetwani, harimwa le djahazi la Mtrume Nuhu, hayabwandaza, kapvatsi wono, kapvatsi mwono, habale mabuhu yala yabwandaza, mna haramu habala missile, habali ya jeshi la wana mabuhu, habala mabuhu, jeshi la mabuhu ndrondrondro, hatsobala wana kilo wa mabuhu, habali ya wana kilo wa mabuhu, hawatiya ho poshoni, hawatiya ho sirini, hawatiya ho ndruzini, habala mna kilo wa mabuhu, ngudjo yafanye lera, lela rukwamba tsidji lera, tsi chat, c'est pas le chat, lera, hein. Mashallah, marahaba mendji, ba tsika tsiduwaza tsamba le chat, c'est pas le chat, c'est le rat. Au ndo amba la souris, amba la souris, mtete, le rat. Ndo la wambwa le rat. Ra, apvo ngutso ra, mna haramu lera, wetso fanya lera. Habali ya ze missile balistique zahe, yadje yangamize le djahazi la Mtrume Nuhu, yadje yazamise walo yapvo, au kapvo hifa pvo ririki. Ele djahazi le zama pvo basi, kapvatsi Isilamu tsena duniani. Ye udjo koza landa upvetse ne Isilamu. Na apvo Mtrume Nuhu nge yapvo. Owaislamu waamini duniani ngo yapvo basi, 80 ndo waamini. Yanga apvo ngadjo kakandi. Le djahazi le zama, wanadamu wadjo udja tsena kwana ula irewo tsena. Ngwadjo kaula ndi, ko kapvatsi mbe, ze mbe ziriki. Kapvana uka mbe duniani tsena. Ngwadjo kaula nyama nda, ko kapvatsi mbuzi, ze mbuzi ngazidjo uriki. Ze mbuzi ngazidjo uriki. Ngazidjo uriki, ye zinyama ziriki. Apvo le djahazi le zama lyo kafa, le djahazi le zama lyo kafa. Hayizo mna haramu ya shetwani habali ya mabuhu mission complète. Handjia harimwa le djahazi. Baanda apvo le djahazi ngaliroha bo wananyasi na mpange. O wakati uhisa, rezia urendelee. Amtsamuzisani banga bwatsungona mbio kabofu maudu likole. Haya, wakati uhisa, nendjeze 5 minutes, au rezie. Ba mtsona wandru wena mbo kabofu, wakati uhisa, bismillah. Erezia urendelee. Mtsona mre amba bofu maudu likoli, maudu, erezia urendelee. Ukapvo déjà ze minutes ngamtsongo ba zihisa. Rezie au rende. Awe habari shere, rezie urendelee mbapvi, rendelee au rezie. Ah, olamba na rendelee mbapvi, naam, naam. Na rendelee mbapvi, bangwa mtsongo na mraba bofu, weza, ngarandzo rezie, ayi. Badi bani ngamwelezo darasa, ngutsa bofu, weza, yarifake. Rendjeze 10 minutes au rezie, bismillah. Rendjeze minutes au rezie, bismillah. Ayi, wola le djahazi lisa lindjia harimwa ye mission. Le djahazi lisa lindjia harimwa ye mission ngalandzo lirohe. Eza dunga ndazi, eza dunga ndo kana. Aya, eza dunga ndo kana Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambiyo harimwa ye Qur'ani. Mnyezi Mungu amba, "ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر." ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر. Ngapvo tsola mbo kana ngudjo kenda likoli maudu, mwana mshe tsola mba 2 mètres travail. Masha Allah. Nga mwana mshe tsola mbo ko maudu ngudjo kahenda hazini. Félicitations pour le hazi, félicitations pour le hazi. Ayizo, baanda pvo eza djiri ndazi pvi ndo kana Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana, ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وهي تجري بهم في موج كالجبال. Ya Allah. Amdjo kaundja, amdjo kaundja tsidjudje. Amdjo kaurindindja. Mnyezi Mungu hamba ukana, ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر. Mnyezi Mungu hamba ribuwa ze mbingu zontsi pia. Haina mvua ya duniani bo mze. Ze mbingu tsi nde mayingu. Mnyezi Mungu hamba ribuwa ze mbingu pia. Ye mvua ya duniani pia ikahunya bo mze. Mnyezi Mungu haridamba, وفجرنا الأرض عيونا. Ye zipvandre za ntsi ritsambaza ye ardhwi. Ye madji yandiso roha pvo ntsi. Pvo dju ye roha, iyo massacre ya mvua bo mze. Yawo yo hambwa massacre ya siyo bo mze yadjiri. Massacre ya siyo. Tsi mba bahari basi. Tsi mna dudja. Udjo kamba mna dudja. Mnyezi Mungu hamba, ففتحنا. Ribuwa ze mbingu pia بماء منهمر. Ha cyclone ya mvua. Pvokwe mvua ngedzubawo na mawe. Mvua idzubawo madji na mawe ne la glace ne neige ngazidzubawo bwa, bwa. Pvo ntsi tsena Mnyezi Mungu hamba, وفجرنا الأرض عيونا. Ritsambaza she pvandre sha ntsi shipasuha. Ye madji yalo pvo ntsi pia yandiso heya, ye bihanya. Trrrr, yandiso bihanya bo mze. Ye ardhwi ibihanyiwa, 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 ibihanyiwa bo mze. Ye ardhwi ndja msadjadja, وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء. Ye madji yalo pvo dju ne yala pvo ntsi yatsanganyiha pvwadzima nga bihanyawo. Ngono ye nyumba ila idjusiwa pvontsi ihe yapvo djuhula iridibihanyiwe djwa, idjubisiwa pvo mze. Msadjadja undjiya wandiso ye milima, nde milima. Ye milima ndiso bihanyiwe djwa. Ngono bwabwa la mlima lidjusiwa liheziwa dudja, lila dudja bo mze. Ye bahari itsanganyiha ne arudhwi ne ze mbingu zitsanganyiha he madji piya, ngono djumba lidjusiwa liheziwa djwa. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamba, وهي تجري بهم في موج كالجبال. Le djahazi la Mtrume Nuhu ngalendao pvo hari, ishiya. Mnyezi Mungu kalidjamba ngalendao pvo djumwa ye madji. Nehi, nehi. Nehi, nehi. No, no. Mnyezi Mungu ishe aya. Mnyezi Mungu kadjamba ukana le djahazi. Kadjamba ye bato ngayendao pvo djumwa ye madji. Hauka bato, meli yo henda pvo djumwa ye madji. Sha Mnyezi Mungu kadjamba le djahazi ngalendo pvo djumwa madji. No, Mnyezi Mungu hamba وهي تجري بهم. Harimwa aya ndri namba في موج. Le djahazi ngalendao pvo harimwa ye maludja. في موج. Le djahazi ngalendao pvo harimwa ye maludja. Zabari ndri ya Mnyezi Mungu hamba في, ndo pvo hari, tsi ndo pvo dju, ndo pvo hari. Hauka pvo dju ze mbingu zibulwa, ye madji ngadzubao piya. Hontsini mbihanyo, na pvo le djahazi la Mtrume Nuhu kalidjakomelwa ni madji yalawa pvo dju. Nambiye, unambiye mtukufu ndopvi, unambiye mhuu ndopvi. Le djahazi ngilo pvo hari, lirendeha hama sous-marin. Le djahazi lirendeha hama sous-marin. Pvo dju madji ya sirekle ngadzubao no tsambaza. Sha le djahazi la Mtrume Nuhu kalidjandjiya hata tone la madji. Ye madji ngatsungo dzuba dju harimwa le djahazi ya tourner ya dzubu hula katsukoma le djahazi. Ye madji yale gwa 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 ngatsungo dja pvo dju ya ridi ya détourner ya ridi ya kauha ya dzubu hundrwadji. Nambiye bo mze, Mnyezi Mungu hamba في موج, في. Kadjamba على الموج, tsi ndo pvo dju hamba في, في. Le djahazi ngilo pvo hari, ndo ntsini pvo hari. Hauka lisa libihanyiwa, le djahazi ngilo pvo hari. Ye maludja ya bihanya hata le djahazi ngilo pvo hari. Le djahazi lizingizwa pvo dju piya ne ze côté piya madji yazingiza. Le djahazi ngilo pvo hari ngalendao, na pvo kalitsundja madji. Ngalendao he kudura he ya umbe duniya. Mnyezi Mungu ngurambiyo harimwa suratu Yasin.